Oi, gente! Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Ei! Gente, hoje ele vai ser meu ajudante aqui na cozinha, né, filho? Gente, vamos limpar a geladeira e ele vai me ajudar. Vou logo começar lavando a louça ali para desocupar a pia, para eu lavar as peças da geladeira. Então vamos começar o vídeo de hoje. Vou começar agora a lavar a louça. Tá uma bagunça, isso aqui foi do almoço e do café da tarde. Esvaziei aqui a geladeira. Vou tirar essas partes aqui para poder tirar essa água daqui do congelador. E vou lavar tudo, tá bem sujo, ó. Agora eu vou lavar tudo.
dia por aqui. Passaram-se alguns dias, né, desde que eu iniciei esse vídeo. Mas enfim, voltei para dar continuidade. Hoje eu vou lavar aqui o banheiro, né, que eu lavei, limpei a geladeira, como vocês viram. Ficou bem limpinha, mostrei pra vocês limpa, né. Não mostrei ligada, eu esqueci. Mas eu mostrei limpinha lá quando eu limpei. E agora eu vou dar uma limpada aqui no banheiro, que tá precisando. E vocês vão acompanhar tudo comigo. If you found the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane, isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow. We should breathe slow, breathe slow. You know just what you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All of the times I've been there, times I came through, I'd meet you anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Pick a fence in the valley, I hope it's losing its hold. You know them other girls won't love you like I do. Can't afford. Então, gente, o banheiro já tá limpinho, ó. Vocês viram? Eu vou tirar a vassoura e o rodo daqui ainda, que eu vou secar a vassoura pra varrer a casa. Essa mancha aqui eu esfrego, ela não sai. E esse amarelo aqui é desinfetante que eu joguei aqui.
Mas tá tudo limpinho, ó. Isso aqui é mofo, quando chove ficou assim, ó. Não sei, ali tem uma goteira bem ali. E também eu acho que o vapor da água, não sei. Fica esse mofo horrível aqui, ó. Tem que pintar de novo. Você tá vendo que desse lado nem tem, ó. É só ali onde fica o chuveiro. Também tem chuveiro daquele lado de lá, também pode ser a umidade, que é no quintal do vizinho. Mas enfim, tudo limpinho aqui. Lavei onde eu coloco os produtos, né? Shampoo, aqueles outros shampoos ali, meu óleo. Lavei isso aqui, ó. Limpinho. Agora eu vou esperar secar pra depois guardar as escovas. Mas tá tudo limpinho. A pia também tá limpinha. Ainda tá molhada porque tá pingando água daqui do negócio de escova, né? Tá molhada aqui. Mas tá tudo limpinho. A máquina rasgou, ó. O negócio coloca no vaso. Os tapetes também. Essa parte aqui eu até cortei um pedaço. Rasgou a máquina, mas dá pra usar assim. Vou colocar a lixeira aqui ainda, mas tá limpo. Tudo limpinho. Deixa eu puxar a cortina pra ela secar, né? Pra escorrer, que tá molhada, senão ela fica cheia de mofo de novo, de bolor. Aí tem que deixar secar aberta. Mas é isso, ficou limpinho o banheiro.